Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, seberang Perai di Orang Utara. Dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat menyertai program saya, kursus intensif bahasa Inggris untuk semua orang. Jadi dalam program ini saya bukan sahaja sentuh grammar, saya juga mengajar susunan ayat, panjangkan ayat, struktur ayat, di samping memberi kalian perkataan-perkataan yang kerap salah digunakan. Jadi dari segi itu kita panggilnya kosakata, vocabulary. Okay, so dalam 30 sesi, 30 lessons, saya akan mengajar kalian, berkongsi dengan kalian, ya, supaya kalian lebih pintar dan supaya kalian dapat mengajar anak cucu atau anak buah, mengajar pelajar-pelajar. Kadang-kadang kita ada guru yang berasa sangat kecewa sebab sendiri faham, memahami, disuruh menggunakan sendiri memahami dan pandai, tetapi waktu mengajar pelajar asyik saja cakap tidak faham. Jadi melalui program saya berharap ia dapat membantu kalian. Dan kepada ibu bapa sekalian, bolehlah mengajar, memberi tunjuk ajar kepada anak jikalau mereka menghadapi masalah melalui tontonan program saya. Jadi saya cakap ini untuk semua. Okey? Sebelum saya bermula, izinkan saya maklumkan kepada kalian, buku saya level 2 sudah mula dijual sejak 22 atau 23 hari bulan Februari lagi. Dan buku ini saya tulis dalam dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris, untuk subscriber, penonton saya, pelajar Melayu yang meminta saya untuk menerbitkan buku dengan menggunakan penerangan dalam bahasa Melayu agar lebih senang untuk mereka memahami. Kemarin sahaja saya menerima suatu message. Ada pelajar yang beritahu saya, mereka kata, sedangkan saya pun tidak pandai memahami waktu orang bercakap bahasa Inggris, bagaimanalah saya dapat memahami apa yang saya baca apabila guru sekolah menggunakan bahasa Inggris untuk mengajar bahasa Inggris. Dan atau padahal kami semua ini dididik sejak dari umur 7 dalam bahasa Melayu sebagai bahasa utama, dan guru tiba-tiba masuk ke dalam kelas 100% menggunakan bahasa Inggris untuk mengajar, untuk menerangkan, langsung kami tidak faham. Tapi pada masa itu kami tidak sedar kepentingan bahasa Inggris, sehingga sekarang sudah melibatkan diri dalam pekerjaan, dan kami berasa sangat sedih dan kecewa sebab sekarang waktu bekerja barulah tahu kelemahan jikalau seseorang itu tidak pandai bahasa Inggris. Apabila saya mendengari hal ini, saya berasa amat sedih juga.
pelajar hilang minat kerana mereka tidak memahami apa yang mereka pelajari. Tetapi bagi saya tidak lewat lah, tidak lewat. Asal kita ingin belajar, saya rasa bila-bila pun boleh lah. Jadi saya rela menggunakan bahasa Melayu untuk mengajar bahasa Inggeris. Bagi saya, kamu memahami penggunaan perkataan dan penggunaan tata bahasa. Bagi saya itu orang cakap pokoknya begitulah. Kamu faham? Sebab kadang-kadang waktu kita tidak faham, kita hilang minat. Kalau kita hilang minat, kita akan English cakap give up lah. Kita akan begitu, biar sahajalah, lepaskan sahaja. Jadi saya mohon kalian tidak putus asa, tetapi teruskan. Marah, okey, itu seruan saya. Ini buku 2 ditulis dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, buku tahap 2 ataupun level 2. Dan jikalau kamu ingin membeli, boleh juga membeli book 1. Okey, book 1, dan kamu boleh menonton video saya. Book 1 dalam video setiap muka surat. Book 2 saya akan muat naik juga. Walaupun penerangan dibuat dalam bahasa Melayu, saya rasa lebih baik kalau saya muat naik di YouTube supaya kita boleh lebih memahami atau memahami dengan lebih mendalam. Dan ini WhatsApp kepada saya 0197878299. Dan kalau ingin membeli, dan ini kursus baru. Yang pertama itu penulisan pemahaman, vocabulary ini. Vocabulary. Translation dalam bahasa Melayu, bagaimana kita menterjemah kepada bahasa Inggeris yang tepat. Grammar, pronunciation, iaitu sebutan. So ini dalam satu kursus. Dan kedua itu speaking. Ini akan dikendalikan selepas Hari Raya Aidilfitri. So kepada muslimin dan muslimat, saya mengucapkan selamat berpuasa dalam bulan Ramadan ini. Dan saya berasa sangat gembira kerana saya mempunyai ramai sekali peminat Melayu yang beragama Islam. Dan saya berasa sangat bangga kerana kamu memilih saya sebagai mentor kamu. Okey, kalian. Baiklah, Pak ini. Bath, bath. Sebenarnya bath, bath. Tetapi kita juga mendengar orang cakap bath, bath. Okey. Tidak apa. Okey, tidak apa. Pokoknya bath, bath, bunyinya ada lain. Bath tidak ada i, bath ada i. Okey, sebutan dan penulisan berlainan. Kalau bath, ia digunakan sebagai nama terbitan ataupun nama am, sebagai noun. Nama itu maksudnya orang, benda, binatang dan tempat. Kalau ada i, bath, ia digunakan sebagai kata kerja, sebagai action, perbuatan, seperti makan, minum, menyanyi, menari. Itu dipanggil verb ataupun kata kerja dalam bahasa Melayu. I want to take a bath. Di sini bath adalah nama mandian. Sementara bath action, perbuatan. Ini mandian, ini mandi, berlainan. Dari segi bahasa Melayu pun berlainan. Dari segi nahu. So, I want to take a bath sama juga dengan I want to bathe. Kalau tu ada i di belakang,
Kalau tiada i di belakang. So saya tunjukkan di sini. Bath, noun, maksudnya mandian. Di hadapan bath kita biasanya kita letakkan and the. Dan and the dalam tata bahasa Inggris grammar ia dipanggil articles. Articles artinya atau and atau the. So di sini kita boleh tengok bath. So kita tahu yang bath itu digunakan sebagai nama. Articles di hadapan nama. Articles and the, nama bath. Orang, binatang, benda, dan tempat ataupun aktiviti. So, bath atau an ox atau the picnic. So, yang and the dipanggil articles. Diletakkan di hadapan nouns, yaitu bath, ox, picnic. Number 2, penggunaan nouns. Number 1, di hadapan ada and the. Number 2, di hadapan ada prepositions. Prepositions ialah kata hubung. Oke, contohnya in, on, under, at, for, from, of, by, about, across. Ini semua dipanggil prepositions. Dan nouns penggunaannya, number 1, di hadapan ada articles and the. Number 2, biasanya. Number 2, di hadapan ada prepositions. So saya beri satu contoh. I drink a glass of water. Water ialah noun. Di hadapan noun ialah preposition of. Ataupun I go to work by bus. By ialah preposition. Bus ialah noun. So di hadapan noun, number 1 kita letakkan articles and the. Number 2, di hadapan nouns kita letakkan prepositions. In, on, under, over, about, for, from, by. Letak di hadapan, jawapan kita sudah okey. Okey, ada sedikit keistimewaan tetapi ini secara umum kita buat begini. Dan ini saya tidak payah terangkan sebab apa? Bathe itu adalah action, to bathe, atau saya mandi 3 kali sehari. I bathe 3 times a day. Bathe dan bukan bath. Sebab apa saya pernah dengar? Wait, I bath. 3 perkataan, 1 salah. I bath, 30% salah. Okey? Kalau tidak cakap wait lagi teruk, I bath, 2 perkataan, 1 salah. 50% salah. Setengah sahaja betul. I betul. Okey, jadi saya sudah mengajar kalian. Saya berharap kalian tidak salah. Kalian pandai menggunakan untuk mengajar, mendidik anak buah atau mendidik anak cucu. Okey, baiklah. Saya berharap kamu memberi saya satu like, share dan komen yang baik. Dan kamu boleh menonton TikTok saya, Instagram saya, ataupun Facebook. Facebook saya sudah penuh 5.000 orang. Sebab itu saya tidak terima orang. Tapi saya sekarang akan buka satu Facebook yang baru. Jadi kamu boleh ikut Facebook saya. Jadi kalau saya ada pengumuman, kamu boleh lihat di Facebook saya juga. Okey, so sekian, terima kasih. Okey, dan sekali lagi selamat berpuasa dalam bulan Ramadan ini.